All the time. God is good. All the time. Lara masha talabria. Amen. Ndazi ko abantu bariko barakira in the Najua name of kwamba Jesus. watu wako wanapona kwa jina la Ibase Yesu. nao. Jiulize na Aba mama bakubangamiye muri departement. wamama wanakusumbua mu department. Ntukibashavuriye. Hauwasiriki Urabashimiye. tena. Unawashukuru. Kubera ko bariko barakurungika muri dimension iri. Kutumana mwingine dimension. Abagushavuje muri kora. Wenye wanakusirikisha mkwao. Niyo bashavuriye. Hauwasiriki. Urabashimiye. Unawashukuru. Kuko bakurungise muri shene zikomeye. Kutumana mwingine shene kubwa. Ubwo buzima bushobora gutegwa kandi. Wewe unasikia hiyo maisha yanaweza kapiganishwa tena. Ubwo nibwo buzima shetani atinya kwegera. Hayo ndo maisha shetani anaogopa kujongelea. Kuko ni buzima buvuga ngo. Kwa maana ni maisha na iyo shetani aje. Nyakati shetani anakuja. Abazanya urutwe. Analeta lukichwa. Kandi amakuru mfise ku rutwe. Tena habari ninazo za kichwa. Ndaruhonyora. Na lukanyaga. Kugira ngo gende kuri nivo. Ili niingie katika ngazi ya juu. Kandi nibaza ko afise urutwe runini. Tena nafikiri kuwa na lukichwa lukubwa. Bisigura kuba afise urutwe runini. Inamaanisha kuwa na lukichwa lukubwa. Ndamutumiye. Namwalika. Niyaza. Nyakati atakuja. Bisigura ngo aje. Inamaanisha kisha. Nazavuga ngo ndi Satan. Nasema niko Satan. Hapana. Aza. Anakuja. Azanye ingora. Analeta shida. Ndaibonye. Nikiona. Jewe mbona Satan. Mimi naona shetani. Ko caje. Kuona kimekuja. Nimba ari ingorane ndende cyane. Kama ni tatizo ndefu zaidi. Bisigura ngo ndahonyoye hare hare. Inamaanisha na kanyaga parefu. Ndagiye hare hare. Naenda parefu. Limbro bashata la grimo sabrayata. Amen. Ndakubona winjiye mu byawe. Na kuona ukiingia mu. Abo wibaza ko baje kugutera niyo miryango yo gutuma winjira. Ambao ulifikiria kuwa walikuja kukupiganisha ndio milango. Abakuhagurukiye ku kazi. Wenye walikusimamia ku kazi. Wanakuinukia ku kazi. Abakuhagurukiye ku kazi. Wanakutuma ku poste superieur. Bakurungitse kuri posti kuzi. Wameelewa. Baembe aramenye. Kwamba nivo yako. Yuko nivo yako. Sio ya kubakia na wao. Sio kugumana nao. Wanasema maneno. Bavuga majambo. Tuombe maombi ya kweli. Kugira ngusenga masengesho y'ukuri. Utoke mu meri. Uve muri meri. Wende mu presidence. Ugende muri presidence. Yes. Yeah. Lindro shetani turamumenye. Hapa shetani tunamvunja. Si fire. Sio fire. Iyi ni more than fire. Iyi irarenza umuriro. Ukuni nkuko tumwigarariye hanze y'imijyango yawe. Hapa ni gisi tunamfunga nje ya milango. Kaya bashata la bri. Hallelujah. Abantu bagomba ko Imana bakorera ivyo batigeze babona abandi bakorerwa. Watu wanataka Mungu awafanyie vile hawakuwahi kuona wengine wametendewa. Imana nishobora gukora ivyo itigeze ikorera abantu. Mungu hawezi akafanya vile ambavyo hajafanyia wengine. Kiretse uri kurabaho nguko abandi batabaho. Isipokuwa uko unaishi gisi wengine hawaishi. Abandi bashavura bagwa. Wengine wanasirika wanapigana. Orashi. Wewe unashukuru. Acha gukora ibitigeze bikorwa. Anataka kutendea vile ambavyo havijawahi kutendeka. Kukuwejeje gukora ibitigeze bikorwa. Kwa maana unamaliza kutenda vile havijawahi kutendeka. Nibuka abantu bamagurukiye kana. Nakumbuka watu wamenisimamia nyakati fulani, watu wanakuja na alisema hivi fulani. Ndabwira ndamukunda cyane. Naambia nampenda sana. Ndanamubaha cyane. Tena namheshimu sana. Ni mtu mzuri. Ivyo nivyo vuze. Hivyo ndo nasema. Ndamukunda cyane. Nampenda sana. Bishise nga mu telefone. Ikifika nampigia simu. Alo? Nilikuwa nakukumbuka. I love you. Ndagukunda. Sataniste. Mtu alikuita sataniste asubuhi. Uramubwira I love you. Unampigia simu na mwambie unampenda jioni. Birivuga ni nko kumuremeka isafuriya ishushe ku mutwe. Biblia inasema ni kwamba ni kama kumtelekeza sufuria ya moto kichwani. Igiye twanse kwigwana. Nyakati tumekataa kujipigania. Suko turabanyabwoba. Sio tu tuko wenye uoga. Tuba twemeje. Tunakuwa tumekubalisha. Yuko tutajejwe gukora ibikorwa by'aba bodyguard ba. Ya kuwa hatuna muda wa kufanya kazi za bodyguard wetu. Tuba turekeye intambara. Tunakuwa tumeachia vita. Uduchungereye umutekano. Mwenye anatuchungia. I love the word of God. Ndakundi jambo ry'Imana. I love the word of God. Ndakundi jambo ry'Imana. Imana ibwira Yeremia. Mungu anaambia Yeremia. Uboniki? Unaona nini? Agapande k'igiti. Ka kipande kama. Quelque chose insignifiant. Akantu kadasobanutse. Imana ikivuga. Mungu anasema. Duhoraho. Niko Mungu. Aherekeza ijambo ryiwe. Anashindikiza neno lake. Kulishitsa. Kulitimiza. Bisigura ngo uhoraho. Inamaanisha Mungu. Agiyeza kumvira isezerano. Alimaliza kunambia ahadi. Ahindutse uncungera umutekano. Anapita na kuwa mwenye kunichungia security. Kuko amerekeza kubera ijambo yashizemo. Kwa maana ananishindikiza kwa ajili ya neno ameniweka ndani. Hakuna shida. Wenye wamesimama. Bahagurukiye amasezerano mfise. Wamesimamia ahadi ninazo. Babonye jewe. Wameona mimi. Alikuambia amasezerano. Lakini aliyenambia ahadi. Yatangurana urugendo nanje. Sasa safari na mimi. Si jewe nibwiye. Sio mimi
nimejiambia wakinisimamia yeye ndo ananishindikiza ili atimize chenye kinataka kunizuia sio mimi wa kukipiganisha anakuja maana yuko na kishindikiza. Na wabariki kwa jina. Kuna watu zaidi ya 10 wanamaliza kupona estoma huyu muda. Kwa maana umeelewa. Umesamehe. Estoma inakutoka. Urakize estoma. This what I'm saying. Unapona estoma, hicho ndivyo ndiko ndavuga. Ibazi Imana ari. Jiwase huyu Mungu. Tuko turavuga ijambo tuko tunasema neno anaponesha maestoma. Kumbe hiyo estoma. Kumbe hiyo estoma. Yazanywe n'inzigo yara. Ililetwa na romba ulikuwa. Agomba gufungura achayibukuwe mu. Kula unakumbuka huyo mtu. Hiyo ya Kristo. Yeye ndo ana uwezo. Ariko je kuvuga ngo ndamubaba. Anamaliza kusema na msamehe. Estoma nayo ngo nange gakiza. Estoma eti na mimi navona. Pura mashatara mia haleluya. Ili ya mashatara yala hii. Amen. Mara heza kiwe cha. Umebarikiwa sana. Haleluya. Amen. Andika akakarongo tenda ndagiriza ngana. Andika uyu mustari nimalizia. Sisi kuri kurumva Imana irikira gukorera. Sizani kuwa unasikia vile Mungu anakutendea. Nugiye kurungika mabombi kuzimu. Auendi kutuma mabombe kuzimu. Uchitsi bombe ihungabanya kuzimu. Unakuwa bombe inasumbua kuzimu. Nugiye kurungika bombe. Auendi kutumana bombe. Ivyumviro wakiri. Mafikira uliyopokea. Antimisile. Inakuwa antimisile. Shetani ateye. Shetani atakapopita. Aripomi. Anajigonga. Kandi kichakimugaruka ku mutwe. Tena kinamrudilia kichwani. Ndaguhezagiye in the name of Jesus. Bariki kwa jina la Yesu. Akakanura kumva. Akakakitu nakaelewa. Ndababwiza ukuri ingo nyinshi ziratabara. Niwaambie kweli ndoa nyingi zinasaidiwa. Abakobwa benshi baratabara. Mabinti wengi wanasaidiwa. Akagatire kanyuma. Tire ya mwisho. Kandike. Iandike. Nurabe abantu bose mu gicapo cyuwa gukomerekeje. Usitizami watu wote kwenye picha ya mtu mwalikuumiza. Kugira ngo ubane neza n'abantu. Ili uweze kuishi vizuri na watu. Reka kuona abasore bose. Acha kuona vijana wanaume wote. Ubabone mu musore yakwa. Uwaone ndani ule kijana amekukataa. Reka kubona abakobwa bo. Acha kuona mabinti wote. Ubabone mu mukobwa ko. Uwaone ndani ule binti alikukosea. Hapana, ni wahura n'umuntu. Ukikutana na uhuye n'umuntu mushasha. Unakutana na mtu nibihe bishasha. Na nyakati mpya. Kuko umuntu wese Imana ishize mu njia. Kwa maana kila mtu Mungu anatia ndani ya njia yako. Abafise bagage y'ivya kuzana. Anakuwa iko na bagage anakuletea. Atakuzania amafaranga. Asiko kuletea pesa. Arakuzania inyigisho. Anakuletea mafundisho. Atazana inyigisho. Kama aleti mafundisho. Niwe chigwa. Yeye ndiyo somo. Umaze gutahura ivyo bintu. Utakapomaliza kuelewa hivyo. Uzamenya ngo ivyo mpura navyo. Utajua kwamba ninavyokutana navyo. Kuva umunsi ninje muri no system. Kuanzia siku nimeingia katika hii system. Y'ubuzima bw'imhemu. Ya maisha ya kiroho. Siniteze guhura n'ibintu. Sisubiri kukutana na vitu. Nivyo abanyamubiri bahura navyo. Kama vile ambavyo wakimwili wanakutana navyo. Tuko ndi atmosphere. Kwa maana niko katika nyingine atmosphere. Imani ndavi. Mungu anaponitizama. Nibona umubiri wa Joshua. Atizami mwili wa Joshua. Tukijambo liravuga. Kwa maana neno linasema kilichozaliwa na roho inakuwa roho. Hata lizaliwa na roho. Gendera mu ma principes spiritual. Natembelea katika gendera mu ma lois spiritual. Natembelea katika lugha za kiroho. Gendera mu ma comprehension spiritual. Natembelea katika kuelewa kwa kiroho. Sijifikirie tena. Niko naona niyumvira. Kama nilikuwa najifikiria. Kwa maana sina tena mafikiri ya gasupari. Lakini mimi tusivyiyumviro vya Kristo. Fikira za Kristo. Ivyiyumviro vya Kristo. Fikira ya Kristo. Ivyiyumviro vya Kristo. Fikira ya Kristo. Iyo bavuze umusaraba. Nyakati wanasema msalaba. Abantu gucungurwa kwa barundi n'abantu bari mu mahanga. Kusaidiwa kwa warundi na wengine wa. Iyo bavuze imva. Wanasema kaburi. Avuga ngo imbuto nishobora kugwira. Anasema mbegu haiwezi kila sema itereye mu ivu. Isipokuwa wakiotesha. Yakunze ivu kuruta quartier. Alipenda udongo kuliko quartier. Kuko mu quartier ni yari kungwiza. Kwa maana mu quartier hangeweza kuniongezea ndani. Ivyumviro vya Kristo. Mafikira ya Kristo. Bikuzure in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Narivuze ngo ivyumviro vya Kristo. Nilisema mafikira ya Kristo. Bikuzure in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Ivyumviro bitananigwa. Ni mafikira haishi. Ivyumviro bitananigwa. Ni mafikira haishi. Ivyondo. Udongo. Bibona umuti uvura amaso. Vinaona dawa inaponya macho. Urumva ivyo vyumviro. Unaona hizo fikira. Ivyondo. Udongo. Bibona umuti uvura amaso. Inaona ndani dawa ya kutibu macho. Kaya malashata labria. Hallelujah. Lendro zata labria. Hallelujah. Lega dukomeri mana mashi kwa Acha tupigie Mungu makofi kwa ajili ya neno lake. Tunakushimia sana.
Tunakushukuru sana. Turagukengurukiye Mana yacu. Tunakushukuru zaidi. Unashobora gushimira Imana mwana. Unaweza ukashukuru Mungu kwa maneno yako. Sinzi vile yakwigishije. Sijui vile ambavyo Mungu alikufunza. Ariko ufise impamvu yo kumushimira. Lakini una sababu ya kushukuru. Nimba vyakurenze. Kama vile kuzidi. Ushobora kumushimira mundi. Unaweza ukamshukuru kwa lugha. Akana kajyo kawe. Hii ni nyakati wanapopatia. Tangura kumushimira. Anza kumshukuru. Tuzijwi umushimira. Pandisha sauti. Turi mu kibanza cy'umwidegembyo. Tuko nafasi ya uhuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Nimba watahuye. Kama umeelewa. Mubwira kubabarire. Mwambie akusamehe. Nirindire ko ndaguhamagara. Usisubiri nikuite. Ijambo wabwiwe. Neno uliambiwa. Biriko riratunganya ubuzima bwawe. Linatengeneza maisha yako. Ijambo wabwiwe. Neno uliloambiwa. Biriko riratunganya ubuzima bwawe. Linatengeneza maisha yako. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mubwire. Mwambie. Mubwire. Mwambie. Ndatahuye. Naelewa. Ndatahuye. Naelewa. Yuko ivyanje Yakuwa vyako. bimeze neza cyane. Iko vizuri Mushimire. zaidi. Mushukuru. Thanks him. Mushukuru. Thanks him. You are blessed man of God. Thanks him. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mubwire merci. Mwambie urakoze. Merci. Urakoze. Ndatahuye. Naelewa. Merci. Urakoze. Merci. Urakoze. Merci. Urakoze. Ndatahuye. Naelewa. Mushimire. Mushukuru. Urashobora guhaguruka ku birenge byawe Unaweza umushimire. ukasimama kwa miguu yako Vele brogo umushukuru. shanda la bria gozo. Nebro yoto nzimbre yegano bosata. Mushimire. Mushukuru. Ariko arambwira ibintu bintanga. Yuko ananambia vitu Ambwira ngo vinanishangaza. ngomba gukora ama deliverance ntigeze nkora. Ananambia nataka nifanye deliverance sijawahi Kuko kufanya. deliverance nkuru. Kwa maana deliverance Ni ukumenya ukuri. kujua ukweli. Muzomenya ukuri, ukuri kubaye kwitegeza. Ukweli wape uhuru. Bisigura ngo ukuri niyo deliverance yawe. Kweli ndo deliverance. Mushimire rero, mushimire. Mushukuru. Mushimire kukuri akubwiye. Mushukuru kwa kweli anakuambia. Mushimire kukuri akubarira. Mushukuru kwa kweli anakuambia. Mushimire, mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mushukuru. Mushimire. Mubwire rero Mwambie sasa. yuko watahuye. Umeelewa. Nicyo gituma ugiye gutera imbere. Unaenda kusonga mbele. Mwambie. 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 Nimeelewa. Natahuye. Sema naenda sasa. Ukie ndone. Takata la brigo sanda la bria. Zondere bo shata la bria. Rababa brosonde le bria. Rico sanda la bria kazombra hasha. Thank you. Mbiriza kaka. Sikiliza kaka kitu. Shetani na kintu nakimwe akora. Shetani hawezi gusa hata kitu Yiyitirira kimoja. ibintu kanaka Imana iriko irakora. Anajirudishia vitu fulani Mungu anafanya. Akakwereka ko ari we yabikoze. Anakuonesha kuwa yeye ndo alivitenda. Na ukemera ko ari we Na yabikoze. wewe unakubali kama shetani ndo alitenda. Si shetani Sio shetani. yataye Yosefu mu kinogo. Alipeleka Yosefu kwenye kishimo. Ni Imana. Ni Mungu. Yeye yuko Yosefu aja mu kinogo. Alikubali Yosefu aende kwenye shimo. Si shetani. Sio shetani. Yarungise Yosefu muri prison. Alituma Yosefu kuprison. Ni Imana. Ni Mungu. Yari yarateguye indoto mu mutwe wa Farao. Alikuwa ametayarisha ndoto kwa kichwa cha Farao. Umaze kugera muri dimension. Unapofika katika hii dimension, Shetani ukimubona umuboyi neza. Shetani unamwona boy kabisa. Usasira kumubona ukomeye mu buzima bwawe. Hautaongeza kumwona mwenye nguvu maisha Uzamenya yako. ko Imana yemeye uko akora. Utajua kuona Mungu amekubali viwe hivi. Imana igomba kunduza jewe Mungu anataka kuniinua no mimi kumaramaza Satani. na kuaibisha Atura shetani. y'amajambo. Tasema haya Kugira kila ngo mu izina rya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Umutima wanje Roho urakize. yangu inapona. Mu izina rya Kwa Yesu. jina la Yesu. Ukuri numvise. Kweli ambayo nimeisikia Kuramfashije. inanisaidia. Ibikomere nari mfise. Vitonda nilikuwa navyo. Ndakize. Napona. Ndakize. Napona. Uno munsi rero Siku ya leo ndakiriye ubuzima napokea bwo uzima gukiza ya abandi. kuponya Ndi wengine. umugende w'umuco. Niko tio ya Ahatari nuru umuco. kwenye hakuna nuru. Nejeje kuzura umuco. Ninapomaliza kujaa nuru, Abandi barashikirwa wengine n'umuco. wanafikiriwa na Ndi nuru. umugende w'ukuri. Niko tio ya Ahari kweli kinyoma. kwenye kuna uongo. Nejeje kuzura ukuri. Napomaliza kujaa kweli, Abandi barashikirwa. wengine Ndi wanafikiriwa. umugende w'iterambere. Niko tio ya kusonga Ahatari mbele iterambere. kwenye pako kusonga mbele. Nejeje gutera imbere. Ninapomaliza kusonga Abandi mbele, barashikirwa. wengine Ndi wanafikiriwa. umugende w'umunezero. Niko tio ya Ahari furaha umubabaro. kwenye pana maumivu. Nejeje kuzura umunezero. Ninapomaliza kujaa furaha, Abandi barashikirwa. wengine Vuga wanafikiriwa. ngo ego. Ndio.
ayo niyo makuru yanjye, hizi ndizo habari zangu, ayo niyo makuru yanjye. hizi ndizo habari zangu. Kuva umunsi namwakiriye, toka siku nilipompokea, nari nakiriye solution nilikuwa nimepokea jibu. kuri jewe n'abanyegereye. Kuna wengine Senga le brusha talabia, senga la kabia.